majalan. Makéténg apa gending oyam ada apa? Mulai sekar muni. Yén suba dadi kéné, sing nyidang nguruk ban pipis. Wiréh luh nuntut kebutuhan liu lepih. Bayun bengi suba ngansur. Ada akal. Nyén ngelah gending né, né? Mana tiang masesel. Ulian nurutin anak jema bubidan. Si naya duanga. Puter jelas kéténg ayu né. Batun ayu. Esa tiang suba raya nanging kurenan tiangé nyeger-nyegeran mirip tiang mati dadi kawa gentayangan. Sing sanggup nepukin kurenané ngampuang timpal. Wah, tuh, Déka, masih Déka. Kalang lah, Déka. Ané magending tinggi né. Ini lagu ini. Ini karya Jarakun. Tut Asmara. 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 Tut Asmara Putra. Nah, ini patut penggemar berat patut nih. Uling Glagah nih, megong abian itu. Mantan trio Januadi, Tut Asmara itu. Ondén kudang tiban jani majalan. Mbak konten gratis, Bu. Mbak konten gratis, Bu. Itu sing harmoni. Asik. Yén suba dadi kéné, sing nyidang ban pipis. Kebutuhan liu lepih. Bayun bengi suba ngancur angkiané. Ah, penjiwaannya mantap, nyala. Tiang maseselan. Hi, penggemar bayu tu wartawan. Ada sebab juri lah tu. Sekena kéténgan iya né batun gending tu. Diwangan mudarang lakar ngantosan. Tiang suba raya nanging kurenan tiangé nyeger-nyeger. Mirip tiang mati dadi kawa gentayangan. Sing sanggup nepukin kurenané ngempuang timpal. Artiné engkén kurenan ngempuang timpal, engkén arti semenoh tu. Anak tiang lakar mati gentang kawahan, tiang lakar sanggup. Oh, gitu. Suksma anak ibu.